Тин ҫеҫ уҫӑлнӑ центра республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та пахалама ӗлкӗрчӗ. Кирек епле тытӑмра та хӑйсен ӗҫне тивӗҫлӗ пурнӑҫлакан тарӑн пӗлӳллӗ специалистсем кирлӗ пулнине палӑртрӗ вӑл. Шӑпах та центр малашне кирлӗ пӗлӳ пухма, квалификацие ӳстерме е пач урӑх профессие алла илме май парӗ. Ҫак центр вӑл пирӗн ӗнтӗ вӗрентӳ пӗтӗм вӗрентӳ заведенийӗсене, тӗрлӗ предприятисене тата влаҫ органӗсене пӗрле ӗҫлесе пырса ӗнтӗ тӗрлӗ енлӗ профессисене ҫынсене хӑвӑрт хатӗрлеме май паракан центр. Мӗншӗн тесессӗн ҫакӑнта вот ӗҫ паракан предприятисем хӑйсен потребностӗсене калама пултараҫ ӗнтӗ. Центра Вӗрентӳ наци проекчӗ пулӑшнипе хута яма май килнӗ. Федераци хыснинчен 20 миллиона яхӑн укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. 2024 ҫул тӗлне Канаш хулинче те ҫакӑн йышши центр уҫӑлӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти центрпа аслӑ пӗлӳ паракан вӗрентӳ ҫурчӗсем тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме хатӗр те. Пуриншӗн те усӑллӑ, чи малтанах усӑллӑ вӗренекенсемшӗн. Вӗсем профессине алла илес умӗн суйласа илме пулӑшать. Профессине суйласа илнӗ хыҫҫӑн ҫак профессире аталанма майсем туса парать. Ҫав шутрах ӗнтӗ кунта пулас ӗҫ вырӑнне тупма пулать. Пулас ӗҫ вырӑнне кӑна мар, кампа пӗрле ӗҫлессине суйласа илме май парать. Паян центрӑн электрон уҫлӑхӗнче виҫӗ тытӑм ӗҫлет. Кунта ӗҫпе тивӗҫтерекенсем те, алла ҫӗнӗ профессие е пултарулӑха туптас текенсем те хыпарпа тӗплӗн паллашма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑмӗ Маргарита Мельникова, Юрий Марков.